Büün o kadar sıcak, ani balıklar neçinsä istämeerlär görünmää. Bilmeerim kimä nicä, ama bän sıcaa pek severim. Bütün yaz göl boyunda dinnenerim. Bana sıcak hiç engel etmeer. Bana da hep ölä. Sade balıklar tutulsun vakıdınca. Hem koyunnar olsunnar taa uzakça. Neçin? Neçinki allergiya bendä. Ya sesirgenin biraz. Sustuk artık. Hop! Ya baksana ayol. Tutuldu. Tutuldu. Vah! Şindiki zamannarda balık tutmaa taa kolay, ne kadar geçän zamannarda. Neçin taa kolay, dädu? Neçinki türlü yardımcı tertiplär var. Ne soy tertiplär? Bän bilerim. Var kolayı sıralayım. Sesleeriz, Pirku. Sırala. Balıkçılıkta en önemni tertiplär: olta, süzmä, balık çiteni, venter, yultar, gega. Tuttun mu aklında, Kalinaçık? Bän yazdım, Pirku. Ya siz ne akıllıysınız ayol. Bana sansın ayıp sizin yanınızda durmaa.